ring pos. Ayo, ayo, nak nu proses pakai tuh. Angkat, Dik, angkat, Dik. Naik, naik, diangkat, diangkat, terus, terus, sampai jebol, diangkat. Oh, jeg 3 hari 3 malam, calonarang mani, calonarang buin puan, calonarang buin telun, calonarang sebeten tanah. Jero bojog paling ngalih biu tuh. Tuh nak bagian khusus-khusus tuh. Ané khusus ngundang sebeten tanah, seduur langit, Jero Mangku Gases. Jero Mangku Sengap khusus ngundang sebeten plafon, seduur kasur. Coba luung, luung, dah luung. Memunyi pintil itu. Jeg jero lato-lato aja. Ada keluarga yang teka aja mainnya. Aduh. Jeg orang nak zaman jani raga seni memang harus dibarengi, makanya cara piteket, cara pepesen, cara Mangku Komang Gases, mari kita berkesenian tanpa terpengaruh alkohol. Itu tunas. Apakah tidak boleh minum? Jadi harus minum. Kuala pang sing besbek. Mun tiang nak kena masih arak bedik. Yén ada lebihan, pada jerigen mulih aku. Rumah adepin. Mana Pak Gubernur kok orang? Biar tidak loyo. Tambah semangat. Minum kopi campur arak. Oh, harus tuh makanya raget. Bapak nggih, saudara. Bapak kasih, pinggir, Mas. Nggih. Ijo lakon fungsi itu, nggih, nengok. Hai, iya. Jeg luung ngencrong-ngencrong, terus selatan di gigi aja. Aduh, pawai. Nah, ogoh-ogoh tuh. Mirip. Nyén dadi bangké pusing tuh. Oh, wah, bleganjur jani mula harus kénten. Mau semua beraktivitas. Ané ngayah mati, silakan. Di bangké. Ané ngayah hidup, nonton. Ngayah hidup tuh. Ané ngayah ngigel iraga, ngayah magamel tuh. Khusus semua memiliki tugas dan fungsi masing-masing sesuai dengan swadharmanya. Sing dadi uyut. Yang pokoknya memargi. Yang penting terangkai menjadi satu kesatuan yang utuh, pementasan calonarang. Oi, raga di Bali makala niki nah, sing maju-maju man pang genep cerita tandingannya pang dibesik. Jujur niki. Yan misi bangké pang misi. Misi penasar pang misi. Misi pragina pang misi, pang sing bangké, bangké kan besepok. Pemandange 100 putus bukan. Ternyata mara petek 107. Abis besik beli bakso. Kulo ngantosang tuh. Mana? Itu mari waduh ngingetang masih. Kalau nak malam macam-macam, nak mula seni, nak seni nak ke melen-melenan. Makanya cerjani seni zaman jadi napi. Benarnya ngaé calonarang dengan judul Ida Pangeran Lato-Lato. Dija-dija jadi di pura kotok-kotok aget ini. Yang mara macelep gumi Selasih, ningeh sing munyi lato-lato. Ibi saja ngigel jujur, mara neket di belakang panggung. Tidak kok kayaknya sing bisa, cuma tiap peteng aja aku kotok, kotok, kotok. Coba ngaé san lato-lato banyak itu. Bin bukti ini. Ini ngelah seletan tuh, bin gitu. Tuh mara nak cerik wanén tuh hajan tuh demen tiang, yang kita demen tiang. Persis cerep anaknya. Asal buat kita tiang cek acungi jempol. Asal ada nak cenit nengil tuh. Pejek generasi sing berkelas tuh. Di panak tiangnya semakin sing ngoyong-ngoyong semakin demen dia. Ajak ke pura gitu. Pak, apa tuh? Rangda. Oh. Itu montok-montok gitu. Karena aku peraga matakon, dia matakon. Kok matanya nelik, Pak? Oh, mungkin ada masalah di keluarga, Pak. Wah, masih. Men rangda matanya nelik, engkén ya saut tuh. Yén mula kéto orang, masih bapak masih aja tradisi mula kéto. Nelik matanya. Layahnya ada nyelep, mungkin seduk. Oh, iya, iya. Aja mah bakti ya. Bakti, Pak. Bakti. Pura mah bakti kali coba belanja ke pura kali, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Lupa, Pak. Lupa. Bunga, bunga, Pak, bunga, Pak. Iraga atur. Masangan puyung, Pak. Kondén, mampuné kondén mimpin, Pak. Ya, ya, Pak, ya, Pak. Mau bakti dah, bunga puyung. Pakai cara mau bakti, ya, Pak. Jok panai. Apa? Lu ngidem, Pak. Lu ngidem. Cai betul kan ada. Jok kono bakti kan. Cai uyut, nanang mau bakti, ci uyut. Bapak lengeh. Ngidem mabakti kedar kéto sing nepuk Betara, aku bin ngidem. Coba tuh nak cenik bisa ngomong gitu. Yén aku yén tuh bakat ajak ngelawan ngorta sih, kayak kesembangan aja ke ngorta. Tapi itulah realita dari pendapat seorang anak kecil yang harus kita berikan pemahaman. Ngudiang iraga ngidem. Nane, Bu, ngalih galang di peteng itu. Yén bu ngidem apa sing not kondén karuan. Ngidem tuh. Apa sing not nak ngidem kondén karuan karena mata batin harus dibuka. Cara iraga hidup dari generasi Bali, kéngkén iraga buka mata batin iraga di Bali. Pang jadi generasi Bali tidak lupa dengan seni budaya dan warisan leluhur di Bali. Nih hanya harus dijaga. Kenapa semua? Bungsil bes cenik munyi dah. Oleh. Ning lah nyama pang ada ajak mekengan buling tuni ni mau pas di belakang jelakon. Bel. Hai Bel. Dari Bang. Baik, ada sing munyi tu asalnya tu. Speaker loudnya. Ada tiga, jalan. Dajane. Ada aja, ada aja, ada aja angkat. Beringer dajane angkat. Cek, cek. Oke, ring penabuh sanggar gitu. Apa adan sanggar mau? Kamu nanya. Kamu nanya, Ucil. Bel. Oh. Oh, mai, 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 mai. Oh. Oh, terus ya, pas. Ada nak matanjek khusus ngamah cai. Demen tinggi, demen tinggi. Kamu ini layar, Pak, eh? Apa nih? Coba, coba ya ngomong, Pak. Kasihnya, sih. Coba, coba kali, Pak, ya. Kamu monyet. Aduh, luar biasa. Akhirnya bin maan ngatur wayah dini di gumi Selasih. Selasih. Kenapa namanya Gumi Selasih? Karena ini adalah gumi setelah Senin. Selasa tuh. Selasih, lén. Selasih. Selasih. Padahal dini dia macam-macam. Yén setelah Senin orang ci Selasih, Serabi dah dini. Tadi Serabi? Nah, Serabu tuh. Selasih, Serabi, Sekamis. Dini hebat. Mata pencarian dengan daun pisang. Oh. Iya, Selasih ini orang sederhana tapi memiliki kesuksesan yang luar biasa. Itulah Bumi Selasih. Daun biu. Ini daun biu ini tinggal sih dekorasi, coy. Jangan salah alam dijadikan dekorasi. Inilah Gumi Selasih yang tercinta. Bener. Halo, ngalih dini, ngalih. Bener, oh ya, ternyata dini bisnis daun biu. Enggak aneh. Di sana pasang daun biu ada ponyok gitu. Eh, ini nak khusus nih tawang ci di kéné alam mitir. Do tinggal ci entik-entik montok gedé ada pasar itu. Aja alam. Tuh palem. Apa tawang ci kadé ci jumah ci beringin ki jén ci. Dini nah hebat tinggal lampu cara UFO. Itu ke ngejang montok lampu dini peteng. Ini mah dagang saté nih. Dagang saté sing nawang ci pasar apa tuh bojog? Pasar apa bojog kok? Oh, bener. Pasar apaan? Bener, bener apa ya? Dia ci macam-macam nih generasi muda yang luar biasa. Dijo ci ngalih kéné penabuh ganteng-ganteng, coy. Iya. Hebat bapak. Bapak aja. Kedidian gén gong tuh. Dia nang isi gong bang sing bah anggara tinggal dijo ci ngalih penabuh medeno rago sing. Tadi rago sekelas betara. Tadi gitu. Damuh itu. Damuhan gitu nah. Oh, gitu. Makanya yang setiap ini ada calonarang sing dén sepi karena apa? Ditampilkan tokoh-tokoh yang luar biasa. Modél nih. Yi maro tukang undang ngerases. Ngerases, gases. Gases. Sebetén tanah. Kemo nih. Oh, di Sebetén tanah tuh. Sebetén tanah, seduur langit. Rencana sing gitu. Ingat. Sebetén plafon, seduur kasur. Apa? Menawi ada bisa ngeliat sebetén plafon seduur kasur. Apa gedé mu? Oke, tuang. Terus. Ini ada bungut tanding tuh. Bungut tiada tanding, lu. Bungut tiada tanding, berarti bungutnya mulai eksklusif. Iya, biarpun bungut yang ini, jangan salah, Ci. Yang cang ngomong bungut yang sini yang ucap. Dunia ke jalaman ini di Kedewatan ada macet. Iya. Di Kedewatan macet total, coba berpikir tadi sih macet total, Pak. Yang ngegigel, Pak, ke Selasih, jadi tolong buka jalan, Pak. Eh, nah ada kecelakaan ya, Pak, sebenarnya liwat. Akhirnya cerdas, coba berpikir. Iya. Langsung jawab, Pak, minggir. Dia keluarganya kecelakaan. Huh, bapaknya langsung buka, seret, kecelep ke tengah. Dia baru kecelep ke tengah, bincar kedék konyang. Ada kedék. Ada tabrakan cicing. Oh, berarti ci keluarga cicing dong. Ini orang cicing. Ci? Ci ngerti munyin cai? Ngerti. Berarti ci cicing masih. Muni semetoné ngerti munyin raga berarti. Bisa. Bungut ci cicing. Makanya ci macam-macam. Tapi yang ci orang ada kecelakaan di daerah aja, di kéné Kedewatan. Ada semua macet itu. Berarti saya macet ci maluan ke dini candorian. Cang sing liwat kemo. Itu amin ye. Kita mani. Suah jadi. Udah, Bu, cang lu demen di jalan itu. Masa? Ibi cang ke Tabanan, padahal jumahnya di Bajro, ke Tabanan, ke Buleleng lah, Bu. Tadi Buleleng. Sing ada aja ke Tabanan tuh. Karena numpang ke Buleleng tuh, numpangin yang di Tabanan. Sing lah kendaraan, Ci. Aing, cang biasa. Beda nak, uli dadong, kalau tidak mewariskan kendaraan apa-apa. Tadi gitu? Dadong cang kan bisa ngeliat. Masa nggak? Bukan ada di motor, di motor. Oh gitu? Ya, makanya di Setro tuh dealer onyo. Tadi dealer? Monyo nih bisa ngeliat ada di motor, ada di mobil, itu mah dealer onyo. Kak, cang bisa ngeliat. Masa? Dadong cang bisa ngeliat. Berarti bisa ngeliat? Oh, sakti loh. Tadi gini aja nih kurang bisa ngeliat. Apa lu zaman jani yang sing bisa ngeliat? Eh, sedot bol, Ji. Nya, sing nyedot bol nak vegetarian. Masa? Vegetarian? Mau di malun bol kan? Di malun bol? Sing masih sedot, nah sesep ke biasanya. Apa dong? Kurenan cang cara cenik ci. Engkén? Main lato-lato. Masa? Kotok, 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 kéto. Nak mula, kurenan cang mula kéto. Engkén? Mula sakti mula. Masa? Yén kurenan ci sakti. Eh? Yén kurenan cang sakti. Sakti engkén? Ugan Galungan, ugan Kuningan. Oh? Matanding yén kurenan ci nanding durén, durén. Nanding apel, apel. Kurenan cang manggis adi durén. Adi bisa gedeg, ah? Beliang cang manggis sakilo. Oh? Né, né, Mak, tanding, Mak. Nah, apa anggon durian, gén? Yo, sakti kurenan. Eh, durinan, bojog. Sing bojog, manggis. Kamu nanya. Kamu bojog. Gitu, Ben. Tahu kamu dia. Makanya kita belajar masih di ija ci ngomong né. Gumi Selasih né mabalih né uli dija né. Payangan né, payangan. Payangan. Gumi payangan tawang paharyangan. Gumi banyak pura ngelah ci kedewatan. Déwa liu. Ngaung, ngaung, apa, ngaung, nganginang. Ada gumi Ubud, Ubad. Ngelah ci bén ada gumi Sayan. Au. Léak ibu lén bebrak merkak bén. Lén bebrak merkak hidup bén. Makanya kéto, makanya ci macam-macam gumi sakti né. Oh, mula ada artiné? Yi, makanya né adané gumi Selasih. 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 Se. Itu artiné kepanjangané Selasih. Artiné? Itu apa Selasih? Lo pelajin masih dia ngawak-ngawak, mau ngomong. Oh, penyanggra luar biasa tuh di ngaji berjalan mereka ini, bo. Iya, pergi dong. Ngeranyeng, ngeranyeng ke pura, ke pura. Ke sini ada nyanggra. Ané lén sing dadi pragina ditu parkir. Ditu parkir pragina ke Bang Tilap, kéto ada peraturan gini. Ajak 14 saka lapangan sepak bola, Bang. Boleh motor ya ada mau balik, kéto perlingan. Penyanggra luar biasa, coy. Dini pragina kéto disediakan. Iya, parkir. Dini? Oh, cang di Kuala Lumpur parkir. Kuala Lumpur itu. Harus dulu di motor cret ya kayak gitu. Eh, itu saya ada Kuala Lumpur kena mokoh. Apa? Nut. Nah, kalau kéto penyanggra ka di pura, ka pura, barang ka pecalang. Atau ka pecalang, ka di pura, bo mantih. Deh. Dot mantih, dot ngencah, ngencah WC besik, gén. Itu. Itu. Ning ngencah jak molas. Itu. Lato-lato cak adi kemong. Itu. Ada ibu-ibu di muka, "Bu, jolas tiang, Bang, malu tiang ke pesu, Bu." Eh, Bapak, niki tiang anu dia sing tahan masih, Pak. Ada ibu-ibu kéné, melén nak luh, ya nemoni ngencah. Ya nak luh. Ya nemoni ngencah, nah dadi pada kéné. Bu, lagi, Bu. Jolas, itu yang ibu-ibu, dot ngandat encah lén ki. Iya. Kéné kaya anu. Bu, kéngkén, Bu. Morto sing dadi aja. Apa cang busan ngencah? Eh, ibu tuh gigi sing gedé nggih. Makanya kéto ya nak lo, makanya nak lo tuh ngencah aja nemoni melén. Iya, nak lo cara ngencah né melénan. Masa? Iya, nak muani sambil ngorta aja dah ngencah kéto. Eh, jam kudu nanang deh. Biasa ngorta ya nak lo nengil kéto nyongkok. Munyiné keras. Nggih. Iya, nak muan. Tawang beda encah nak lo, nak muani. Apa beda? Iya, encah nak lo, Pak. Pak, nggih. Tapi dalam. Ngoyong malu. Adi tawang. Iya, saya ngintip. Asal dalem jani nak lo pengelah. Nak lo. Ya nak muani bebas encah. Bebas engkén. Jero mara cang encah kan. Hah? Mara kemu nak encah ditu. Hah? Kipekang ke samping. Jek batis di balik bakal jahit. Sambil ngorta ke dia kata cicing setengah. Cang metolian sing juari. Batis mau belus. Oke, so. Kena warih cang. Weh, warih encah. Mana encah ke warih? Makanya kita tuh marang encah, yang ngentut ben melén. Yang ngentut? Yang namuani ngentut, yang lo berbeda. Model. Yang namuani ngentut, dicok kata yang ngentut, bebas. Tegarna muani nang sambil meceki deng umpak tarian lo. Seret. Buah. Apa, apa, timbal di samping. Oh, oh. Nak muani. Nak muani. Ya, nak lo. Nak lo ngentut bisi metolian malu. Benan ya ci nepu nak luh ngoyong di bucun tembok ané madan pura, misi ngebek amen, tau nak luh ngandet encuk, model, model. Ini bergaya ya. Aduh, duh pesu, nak ramé ji. Ini aja ngorta. Di dia no. Jadi sing tahan yang ngandet endut nyemak dia kapar. Nyemak kapar sambil mau jalan kéné. Nyaruang lek deh. Sing tahan nih kentutné lebar apa kapar? Pling, pret gitu, Bu. Antara pling jak pretné tadi besik. Dinya jelek bontotné duak ki nuding ngalet. Model. Coba jadi entut ya seret. Ya apa ngadak malu? Bau no. Kéné langsung kéné. Eh, ini ngentut nih nah. Juari ini ngentut padahal iya ngentut. Adi apa sih? Kurang aja gitu. Kurat ci kéto. Ah, cang kurat cang kawan jin gedé né, Ngap. Masa? Tapi cang ngalih jin gedé. Gitu. Kenapa ngalih kurat jin gedé? Semakin gedé jinné semakin kuat ngentut. Asal nak luh kuat ngentut, to nak luh sugih. Adi sugih? Sing kuat entut. Apa né, Ngap? Isi, isi. Apa né? Kesugihan. Apa? Entut, cang. Cicing. Lima tengawan né, Yan. Pokoknya kesugihan. Eh, tengawan né simbol kebaikan, né simbol keburukan. Eh, cara tukang undang mara, ci ngomong. Ih, tadi cara tukang mara, engkén maksud ci? Né simbol keburukan, né simbol kebaikan, né anggon pengojeng, né anggon medar. Né simbol kebaikan. Né baik, né buruk. Né buruk. Hao. Né bakti tu mudah milu penekang. Yé. Né kena penekang. Sing, kena. Hao. Yén nu ci ngomongang rwa bhinéda adalah baik dan buruk, kepin pidan guminé sing damai. Maksud ci kéngkén? Dia ngomongang rwa bhinéda baik dan buruk karena baik dan buruk itu akan selalu berdampingan. Tadi kata? Sing rwa bhinéda, rwa bhinéda itu dua yang berbeda. Dua berbeda, eh? Tengawan, tengébot. Nyén ngorang tengawané baik. Nyén ngorang tengawan baik. Ada nak kidal lantas. Tengébot baik, rangda barong nyén ngorang. Barong adalah simbol kebaikan, rangda simbol kejahatan. Apa ya jahat tuh ngudiang di pura jang rangdané. Iya, kena. Au. Kena né baik-baik jang di pura. Ya. Semua orang ci kotor. Iya, semua memang kotor, coy. Pura adalah tempat suci. Semua adalah tempat yang kotor, jorok. Jorok, semua. Au. Jorok. Iya, jelas, bungut cang kena. Jelas. Jorok. Au. Begitu guané ci ngrehang rangda ngudiang ke semua. Iya, karena semua itu adalah simbol perawan. Belajar. Ini tawang bo pang asma polon boy. Kau begitu. Ih, ini, ini. Ini baru. Ih, Bang Jojon. Eh, Jackie Chan. Jan Jackie Chan. Bang Jojon. Nyet. Bang Jojon. Jak semua orang ci kotor. Ih, semua. Jadi ya orang ci luang semua. Hah? Nang orang aba tanah semua sing dadi. Nang aba lulun semua sing dadi ke umah. Buktiné semua dijelek. Oh, tanah semua sing dadi. Sing dadi. Bején ada kena bebai bongol tuh ngudiang nganggo lulun semua. Iya, karena lulun semua adalah simbol dari, au. Kenapa? Tanah semua orang ci kotor. Bedayan tepuk ci ada nak ke semua suwut tuh mabasah mulih. Hau, nama basah dari dukané, jadi. Dukané. Hau. Yén urung semuané misi jalan gitu. Dan mabasah di urung semuané. Sing. Nggih to. Coba ada sing di semua misi pura. Linggih, Pungulu Sétra. Pungulu Sétra. Hau. Misi Merajapati. Misi. Tadi pada ada kotor-kotor itu ya. Ih, itu adalah. Hah? Tapi kan jelas-jelas orang semua itu adalah tempat bangké. Tempat bangké. Hau. Bangké nah, deh. Bangké. Bangké itu jelek. Jelek. Iya, jelek bangké di luung. Lu begitu ambulan yang abu bangké sing tunjal nak langsung. Iya, karena itu mayat, bukan bangké, bojok. Apa beda bangké sama mayat? Iya, mayat adalah. Nah, perangkat amah ban au kan. Bang, ada dengan loloh barang gitu. Bangké itu adalah sesuatu mayat yang sudah mulai membusuk. Disebut dia bangké. Mayat adalah orang yang baru meninggal, disebutlah dia mayat. Sing. Nah, au, sing, sing. Sing. Sing orang ji. Yén bangké itu buron lah. Éka pramana dwi pramana bangké. No, no, no. Bangké itu adalah mayat yang sudah lama. Sekarang sing ada nepuk nak mayat di selokan. Ngomong, "Mih, ada bangké di lemo," gitu, orang. Busan bangké matah, mara busan ja bah. Sing ja makelo. Kamu nanya. Mih, jadi apa? Bang, ya gitu dong, udah itu bahas. Nih, nih, ben lemo sing nawang apa nih, di jauh gigal nih. Pura apa nih? Pura Ida Betara. Pura Ida Betara sing nawang ci apa ngigal sing kena meci alamat. Pura apa nih? Yé, ini adan Pura Dalem. Pura Dalem. Pura Dalem, pelinggih Ida Betara Siwa, nawang ci. Begitu. Siwa adalah melinggih di Pura Dalem, buku menyatakan seperti itu. Siwa melinggih. Hau? Begitu, cén pelinggih itu. Di pelinggih itu ditu, mara ci muspa sedepo ci apa? Di gedong tuh. Hau? Di patung orang tuh isina. Ya. Karena buku menyatakan itu Siwa. Bungut cita celentut. Mana kena, kena, kena. Dengan dia Bang. Eh. Jelema bangsat, boy. Eh, eh, ke adik gedé. Nyi ngelebang kucit né. Héi, nyi ci ngoré besuk. Hah? Nyi ci ngoré besuk. Cang ngalén-ngalén entut sengap, eh. Jelema lenga ci né. Engkén? Éh, né nak membahas Pura Dalem, buat belog oyong di tengah. Apa? Buat belog oyong di tengah. Engkén? Apa tawang kita Pura Dalem? Pura Dalem engkén? Cang membahas Pura Dalem. Engkén? Pura Dalem adalah pelinggih Ida Betara Siwa. Nyén orang? Buku menyatakan. Yo nak buku nyang cang jak cang orta. Ci cang orang ci, ci belog ci sing nawang. Nah, cang belog. Pura Dalem adalah pelinggih Ida Betara Siwa. Nyén melinggih ditu? Ida Betara Siwa. Tapi pemangku banyak-banyak liu nyén melinggih ditu. Ih. Apa? Éh, kelimpit. Éh, maro raji. Éh, kelimpit kéné lima. Ada. Dia udah lima-lima kéto. Aja aku. Apa lo? Udah ngaji punya nih. Ngenget. Kamu nengek. Apa orang? Apa takon? Hah? Apa takon? Nih. Ci ngomong aja apa kena ci ngomong nih? Ci, lemah dengkek-dengkek, bukan dengkek-dengkek. Éh, dengkek nih ngoren nih tentang Pura Dalem, Pura Dalem adalah pelinggih Betara Siwa. Hah? Ya Rangda, Rau. Mana kira nih? Dija ada Rangda melinggih lemah lengah ci nih. Nih, kenapa lu? Sing ada, sing orang Rangda. Ci mara orang Rangda itu ci mara. Cang matakon di Pura Dalem pelinggih Ida Betara. Betara Siwa. Dija melinggih di gedongé? Di gedong. Kemudian ada patung Rangda, Sa. Itu adalah manis prestasi, itu. Apa manis prestasi? Manis prestasi kadén ci permén karet. Apa kerana disimpulkan dengan Rangda? Kenapa? Rangda adalah disimpulkan dengan perut. Perut? Makanya yén pasangé seduk cek apa bisa dilakukan? Iya, gini. Rangda apa perut ada nih? Berarti Rangda perut ada nih? Simbol seduk tuh. Rangda, wéh. Rangda, makanya Rangda. Nanti nyap deko bano udah ya, Rangda tebak perut iki gitu, Bang. Ya apa tebak ada tebak nak tebak bungut Rangda. Sing idang, sing idang, sing idang, sing idang. Ayo, sing idang. Kengkeng apa? Maksud ci? Mana Pak kecogrok nak seduk. Ya apaan tuh, Bang? Perut kok nih? Jit, jit, jit. Oh. Bin, tut, bin. Oyong, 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 oyong. Ci lemah lengah, nak bin di Pura Dalem, bin ada Betara Siwa, bin ada Betara Rangda gitu. Ya, kira dia, ha? Ci, bin, udah tuh. Kamu nanya. Apa dan gitu? Bahasa Indonesia deh ya. Takon, takon, hadir sini ya, lu takon. Apa? Kamu apa, Ran? Kamu nanya. Tidak, saya sokir, kan? Kok saya sokir? Éh, kamu nanya. Tidak, nama saya sokir, kan? Tadi saya sokir, kayak gimana maksudnya? Maksudnya, kan? Kamu nanya. Sing, sokir adanya sokir. Aduh. Ini munyi, ini peribahasa kamu nanya. Tidak, sokir. Jawab mana tidak atau ci anu iya gitu benar. Iya, dia. Ada aja sokir. Ada aja mula sokir. Tapi cang meragot kamu nanya. Sing sokir. Iya, né dua ci cocok dari bojog, ki. Né Sun Gokong, dua ci. Sun Gokong, tipat kai. Ini siapa, Ci? Ucong. Iya, ada ucong. Kucing. Kucing. Ah, jangan, sing ngerti, pén dah apa aja benarnya tuh nak mula. Itu salah satu daripada pura yang ada di Bali. Benar? Nah, namanya Pura Dalem. Kayang dika, pusat Désa Dalem, né lah Pura Dalem. Kayang Medan. Kayang Medan ini maksudnya? Pura. Kayangan. Nah, Pura Dalem. Benar Pura Dalem, Bu? Kayang engkén? Kayang engkén, kayang pura. Kayang Pura Dalem. Hah? Nah, ci dua bang order, can diri aja ngorder, dah pernah kata apa ngorder? Ci sing bertanggung jawab, Ci. Ci nebar masalah, udah Ci sing bertanggung jawab. Abang jai badangan. Éh, boleh pindah, Ci. Ah, jangan Ci lemah gelap, Ci. Ci ngelah masalah, udah cang serah, Ci. Ane ngelah masalah. Ci, ini sing ngelah masalah. Gelap malu, woi. Ini ngelah masalah. Éh, cang dodé pelagan, lék-lék, Ci, pesu. Ada sing, Nyén, Ci, dodé pesu. Ada sing lék-lék, pesu, ngeples, pesu, seres, gitu. Benar, kemudian, Ci, pesu, cang ada masalah. Karena ada. Benar, bang, pelagan, malu ada, Ci, pesu. Karena dua, ada dua beda. Karena dua, ada dua beda. Apa? Karena ada dua beda. Bisa ngerti? Apa? Dua beda. Rua bineda. Ada pesu. Ada mencelep. Ada mencelep. Benar, Ci, udah pesu. Karena ada mencelep. Nyén. Nyén, sang. Nyén, nyén, sang, nyén, kau, Ci, bungut, Ci, nyén. Nyén, lengah, Ci. Lengah, Ci, lengah. Jalan nih. Gamal dong, pesu, lék-lék, Ci, mau pesu. Nyén. Di kono pesu, gamal mau di sisi. Selek ada. Udah jam 7 gamal. Ci, lengah, Ci, lengah. Maksudnya gamal dong, mulai, Ci, lék-lék, Ci, mau pesu. Ih, aduh, kali saya mulai orang dia. Ci, mulai. Busan. Éh, gamal. Kan. Ojogé bengong. Iya, bisa magamel. Mana kore ini cicing koné. Duk, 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 duk. Aduh. Duk, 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 duk. Lan? Hah? Lan? Apa maksudnya? Lan nih. Duk, duk. Nyén aja. Nyén aja, engké maksud ciné. Duk, duk, duk. Nyén aja. Kemudian. Duk, duk. Sing kéto. Bang, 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 bang. Bong, bong. Conak cungih to. Ada cungih nih. Di lengis di pom bensin kéto. Ngih, ngih. Ngih apa? Lengis koné. Ngih, Pak, ngih. Cungih to. Ngih, ngih. Udah jangan. Bong, bong. Tadi bong, bong. Pul, pul. Nah, nah, Cak. Bong, bong, bong. Ya, nah, ubah benar. Bong, bong, kita bong, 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 bong. Cicing perlu nengkik, cang, kayaknya cicing datar. Cang aja nengkik, ci kan lagi nengkik. Sing, ci, tetakan, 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 tetakan. Tetak, ci, tetak. Wow, wow, wow. Saya mesti gitu. Tetek ane. Yo, nglaco. Kéngkén munyin. Wéh. Mana kita kalau sini? Di sini, di sini, di sini, di sini. Bocah, ya? Adi cara lawat cin ya. Lawatnya nih. Bungutnya jarang genjang betul sih. Kamu nanya. Apa ini? Aduh. Oh, sing sesuwun, sing sesuwun sing dadi keplok. Sing sesuwun. Ini sebenarnya. Ada yang kayu ini gedén dek Semarang. Nyén ciné. Nyén ci. What's your name? Ngoyong malu. Kamu nanya. Ngoyong malu. Ten nepuk antara lima duluk jak batisné beda. Selem-selem sajan batisné kok jak kertas. Setoking, nih, setoking. Apa? Kasut. Kamu nanya. Iya. Ci celuk désa, nu ki jaman ci kasut. Kaos. Kasut. Mani cekot. Aja nih, Ci. Yang sebenarnya nih. Nyén ciné. Di kawannya nih. What's your name? What you want here? Are you speak English? Yes. Don't you? Apa? Nyak jengang bungut cia. Wah. Sing idang, tapelé beng anu. Untuk bungut di tengah. Nah. Nah, iya. Bungutmu misi kembang rampe. Berarti bungutmu demen menanding jatah. Ada celuluk, ada celuluk blok-blok kan, men. Nyén ciné? Nyén sebenarné? Sing tawang nyén né. Nyén? Nyén matakon masih tawang. Aduh. Isian Wirata Sungsang né, né utama. Wih, nyén dong. Iya, satu ke gitu. Nah, nah, nah. Ayo, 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 ayo. Sabar, iya. Nyén lah muridé? Wirata Sungsang. Semester kuda, Bang? Nah, tuh udah. Cek tang lah sing taén masuk sebenarnya. Hah? Tumbén cang urin pesu ben burun cang né. Eh, masa di sing taén masuk, tumbén pesu kéngkén masuk né. Buat ci pesu, éngkén ci masuk. Sing taén masuk, tumbén pesu. Masuk ba sing taén, éngkén pesu. Nah, tuh apa masalahnya? Lah. Cang matakon serius. Yén getol cang ci mangku ci sebenarnya. Itu kéweh cang itu kan. Nah, nah, nah. Nah, cang sing mangku, cang. Bener mani ngomong. Nah, melu, melu. Nyén sujatiné, nyén sujatiné? Sisian Wirata Sungsang. Nah, ngudiang ci mai? Ngudiang mai? Kalau nguwukin gumi di Kediri. Memang kita. Sing dadi kasar-kasar. Lu bikin masalah, gue layani lu. Ya. Lu mau pecah kepala lu, sini. Bau, bau, bau. Yé, adi bungut. Embok, eh, eh. Ya, pecik kan nyonyoan boy, ya. Ya. Lawan, lawan, lawan. Tangan kosong, nah. Eh, wak sing bisa magamel. Dong, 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 dong. Eh, Bojes. Tegané nepak. Dong, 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 ih, dong, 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 ih, dong, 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 ih, ngapa mulai? Dong, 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 ih. So, boleh deh, sing jamaah. Sakit, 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 sakit. Ada. Adi nyajak. Iya. Udah rusak lato-latomu. Eh, Panji. Kamu yang pakai kebaya merah itu ya? Macam-macam murid Wirata Sungsang. Eh, apa janji sebenarnya? Monto kan berjajah. Kamu tidak pernah menanyakan kepada kami, Celongonong Mas, sudah berapa celuluk yang sudah impoten? Kamu juga tidak bertanya kepadaku. Kamu mau bertanya apa? Nanya. Engkén. Buat tawang ki asané. Eh, jadi jaga kena sih. Nah, patah. Orang. Engkén. Apa bukan lagi? Apa kata ki biyen? Dot, meteles. Oh, ci meteles. Mebelasan gitu nah. Mebelasan. Sing dadi kasar-kasar. Paling tidak bencol lah. Oke. Ayo, ya Bang Liu ngomong nih. Bang, Bang, Bang. Ai. Nah, nah, kalau mulai, info. Eh. Lawan. Lawan, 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 lawan. Lawan. Lawan, lawan. masa sapa? Eh. Oh. Sejak kapan kamu menjadi ling? Nah, interogasi ya. Nyén orang dadi liak. Hah? Kenapa kamu belajar liak? Liak itu baik, tapi kalau untuk hal-hal yang dia baik, kamu namanya Desti. Sejak aku mapet meli sabuk. Apa, Ra? Oh. Oh. Mapet beli sabuk. Oh. Sabuk apa yang kamu beli? Oh, dia nyén wani gitu lah. Ci dadi apa? Nah, gedé sih di sini. Mata kelur tuh, Yan. Iya, Tabanan. Jani bener-bener ngomong. Hah? Nyén ngorin kéné. Yén sing beneh ci menjawab, ci kal mabantikan. Biar besok ada celuluk panas sengap. Enggak. Kamu mau kayak apa? Enggak. Eh? Enggak, ngaku. Ngaku jadi. Ngaku. Baik. Nyak ci mulih mesti. Apa sih? Mulih. Hau. Wah, iya. Adi aluh je nyawa. Wah, iya. Betlah bayarnya. Iya, iya. Enggak, enggak, enggak. Kéné guru kelapor nah. Antos nah, antos. Wéh, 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 wéh. Mulih. Apa kursi mulih? Wéh, apa kursi mulih? Uyang-uyang kena so. Tadi anak alun, nak liak aja lu. Macam-macam. Ini yang pindah di dinas kebersihan jadi. Lep ngap. Ijo bersih jadi dah. Bencana dah. Jadi gini, beliau sané madan sisia Wirada Sungsang. Ini sekat sekolah. Jadi pang sing ngalem nyah gumi. Lah, lah, lah. Tangkilan.